Hola, ¿qué tal? Como pudieron escuchar, nuestro centro de lavado tiene un ruido en la tina de la secadora. Vamos a repararlo. Este es un equipo Mave. Aquí les muestro en dónde se encuentran los tornillos, los cuales hay que retirar para poder desmontar nuestra tina de la secadora. En la parte de arriba también hay tornillos. La tapa es la última pieza que vamos a quitar. Hay que cuidar de no perder nuestros tornillos y fijarnos en dónde va cada uno. Las perillas las vamos a retirar jalándolas hacia afuera. Hay que hacerlo con cuidado para no romper el eje que la sostiene. La tapa de los controles jalamos hacia afuera, bajamos y desmontamos. Les recomiendo desconectar todos los arneses antes de retirar la compuerta o tapa de nuestra secadora. Como podrán ver más adelante, se me olvidó desconectar un arnés y cuando desmonté la tapa me costó trabajo desconectar el arnés, ya que estaba sosteniendo el peso de la tapa. Una vez que retiramos todos los tornillos, procedemos a desmontar la tapa. Jalamos hacia afuera y presionamos hacia arriba. Hay que hacerlo con cuidado. Como pueden ver, ya se desmontó una parte. Me asomo a ver que no haya algo que esté obstruyendo y continúo jalando hacia arriba y listo. En esta parte es donde batallo para desconectar el arnés. Ya que retiramos la tapa de la secadora, continuamos desarmando para quitar la cubierta superior del centro de lavado. Este equipo no cuenta con un acceso posterior para alcanzar el tensor y la polea, por lo cual voy a retirar los tornillos de la pared lateral para tener un punto de acceso. Esta es la banda y la polea tensora, así como el tensor. Para poder retirar la tina de secado hay que desmontar la banda, lo cual vamos a hacer presionando el tensor hacia adentro del equipo de lavado y jalando la polea. Desmontamos la banda. Les recomiendo tomar una fotografía porque a la hora de montar tiene que quedar en la misma posición la banda. Les dejo un ejemplo. Ok, ya desmonté la banda de la polea tensora. No me fue posible grabar y desmontar al mismo tiempo. Quitamos la banda de la tina y posteriormente vamos a retirar nuestra tina de secado. Para retirar la tina solamente jalamos hacia arriba y hacia afuera y listo. Como pueden ver, el eje no tiene nada de grasa. En la polea, en la parte posterior, la grasa está reseca, se ve color rosado, no roja como la que tiene en el frente, por lo cual voy a proceder a lubricar. Aquí está lo que les comentaba, la grasa se ve seca, además la polea no gira muy bien, como pueden ver. Para lubricar voy a utilizar grasa blanca de litio en spray. No les recomiendo por ningún motivo que utilicen grasa automotriz. No se les olvide que también hay que lubricar el eje de la tina, esta parte que les estoy señalando. Miren, tampoco tiene grasa. Lubricamos sin excedernos, solo un poco para que evite la fricción.
Vamos a colocarle también a la polea. Recuerden que no hay que excedernos en la cantidad de grasa que apliquemos. Una vez que lubricamos todas las partes, procedemos a armar con todo cuidado. Esta parte la voy a acelerar para no hacer tan largo el video. Hay que montar la banda en la misma posición en que estaba, por eso les recomendé tomar una fotografía. En esta parte ya coloqué la banda. Vuelvo a repetirles, es algo difícil grabar y colocar la banda en este caso al mismo tiempo. También les recomiendo darle una limpiada a la turbina de extracción. Colocar la tapa es algo difícil ya que no tenemos experiencia. Como pueden ver, puse la cubierta superior antes, lo cual me complicó muchísimo este movimiento. Como pueden ver en esta imagen, coloqué la cubierta superior un poco más atrás. Es necesario que esté porque le da soporte a las paredes laterales. Y de esta forma me fue mucho más fácil colocar la tapa de la secadora. Fíjense qué fácil. Colocamos, apretamos y listo. Vemos que todo esté bien, presionamos, ajustamos. Reviso que no haya fallas, que gire la tina, que se escuche todo bien, no hay fricción, hay movimiento, parece que todo está bien. Procedemos a colocar los tornillos y armar nuestro centro de lavado. Una vez que terminamos de armar, conectamos a la energía eléctrica y procedemos a probar nuestro equipo. Si te gusta nuestro contenido, suscríbete y dale like. Muchas gracias por vernos. Como pueden escuchar, ya no hay fricción cuando gira nuestra tina de secado.